Peringatan Hari Ulang Tahun Tanah Pilih Pusako Betua Kota Jambi ke-621 tahun dan HUT Pemerintah Kota Jambi ke-76 tahun dihadiri oleh para tamu undangan baik dari pemerintah Provinsi Jambi maupun pemerintah dari luar Jambi. Peringatan Hari Ulang Tahun Tanah Pilih Pusako Batua Kota Jambi ke-621 tahun dan HUT Pemerintah Kota Jambi ke-76 tahun yang diselenggarakan di Gedung DPRD Kota Jambi berlangsung dengan tertib dan lancar. Dalam hal ini, Ketua Bapemperda DPRD Kota Jambi Sutiono mengatakan bahwa di hari jadi Tanah Pilih Pusako Batua Kota Jambi yang ke-76 tahun ini, ia berharap semoga kedepannya pemerintah Kota Jambi dapat lebih mensejahterakan masyarakat Kota Jambi. Anggota fraksi Partai PDI Perjuangan tersebut berharap di momentum ulang tahun Kota Jambi dan pemerintahan Kota Jambi ini, agar kedepannya pemerintah Kota Jambi bisa lebih baik lagi dalam menjalankan roda kepemerintahan saat ini. Saya Sutiono Sarjana Teknik, Ketua Bapemperda Kota Jambi, mengucapkan selamat hari ulang tahun pemerintah Kota Jambi yang ke-76 dan selamat kepada Tanah Pilih Pusako Betua yang ke-621. Semoga Kota Jambi kedepannya lebih maju dan menjadi kota yang terkini, mendapatkan mensejahterakan masyarakat Kota Jambi yang kita cintai. Sandi, JEK TV, melaporkan.